Nej txhua tus uas yog poj niam nyias yuav tsum mloog nyias tus txiv lus thiab tsim nyog. Nej txhua tus uas ua txiv nyias yuav tsum hlub nyias tus poj niam, tsis txhob ua lim hiam rau nws. Ib tsoom phooj ywg cov uas niam ua txiv lossis cov phooj cov ywg uas hmov thiab tshua, peb tau tham tau kawm ntsis txog vim li cas peb thiaj sib yuav. Tom qab ntawd peb yuav los mus tham, peb twb tham tag los lawm nyob rau ntawm sab ib hais tias kev sib yuav txhais hais tias zoo li cas. Npaj no nqe peb peb yuav los mus tham hais txog hais tias kev sib hlub yog dab tsi nyob rau hauv lub ntiaj teb no, lossis kev sib hlub zoo li cas mus lawm yav tom ntej. Tam sim no peb nyob rau ntau lub teb chaws huab qab ntuj khwb no, peb cov Hmoob tsiv teb raws chaw mus nyob rau ntau lub teb chaws, sawv daws mus pom txoj kev phem kev qias, txoj kev nruj kev tsiv. Coob leej ntau tus nyob sab ntuj Axias teb chaws sab tim no los sawv daws mus kawm txawj kawm ntse, sawv daws mus pom txoj kev plees kev yig kev phem kev qias tsis tsim txiaj. Txiv neej pib tsis hlub poj niam zuj zus, poj niam tsis mloog txiv tsis hlub txiv zuj zus, ua rau lub cuab lub yig tab tom puas tsuaj puas ntsoog, tej peb haiv Hmoob lub neej tab tom liam sim zuj zus mus rau qhov txhia qhov chaw li. Kuv hais pub rau neb ob leeg tab tom mloog lub sij hawm no hais tias txhob khav theeb hais tias xwb lub neej yuav tsis ua cas, kom peb ceev faj kawg nkaus nyob rau hauv lub ntiaj teb no peb yeej tsis pom hais tias xyov tom ntej peb lub neej yuav zoo li cas. Yog li ntawd kom peb nyias yuav tsum ceev faj nyias txhua hnub txhua hmo, vim peb yeej tsis paub tsis pom tias xyov ib hnub tom ntej peb lub neej yuav zoo li cas nyob rau hauv lub ntiaj teb no li. Kom peb ceev faj. Yog li ntawd tus uas xav hais tias nws twb sawv khov kho lawm, tus ntawd yuav tsum ceev faj nyob tsam nws ntog. Peb yuav tsum ceev faj ntawm nyias tus kheej tag zog li xwb. Tiam sis neb ob leeg yog ob niam txiv uas tsis hais nyob hauv lub ntiaj teb no peb yuav pom rau txoj kev txom nyem nyuaj siab, lossis ib hnub tom ntej yuav raug txoj kev txiav txim loj heev nyob ntuj ceeb tsheej. Tus uas muaj lub siab hlub, nws ua tau siab ntev, nws pab luag, nws tsis ntxub leej twg, nws tsis muab hlob, nws tsis khav txiv, nws paub kev paub cai, siab dawb siab zoo, tsis muaj lub siab hlob, tsis chim sai, nws tsis cim ntsoov rau tej kev txhaum cia rau nruab siab, nws tsis nyiam qhov phem qhov qias, tiam sis nws nyiam qhov ncaj qhov ncees. Tus uas muaj lub siab hlub nws nyiaj tau ib puas yam tsav, muab siab cia siab thiab ua siab ntev mus li. Tam sim no koj tab tom mloog, koj yog tus poj niam lossis koj yog tus txiv ua phem rau koj tus poj niam, es koj tsis hlub koj tus poj niam, es cov nqe Vaj Lug Kub no yog muab cog tseg cia pub rau koj hais tias koj yog tus poj niam lossis tus txiv, kom koj nco ntsoov tias yuav tsum hlub koj tus poj niam thiab ua siab ntev nrog koj tus poj niam nyob mus tag ib sim neej. Txoj kev hlub lub siab ntev yog ib qho uas koj tsis txhob ua phem, tsis txhob ua lub siab luv, tsis txhob ua lub siab ntxub koj tus poj niam. Es koj yuav ntxub koj tus poj niam npaum ntxub dab, lossis ntxub npaum ntxub niag poj ntxoog, lossis ntxub ntxub ib yam dab tsi, koj tseem yuav nrog nws nyob dab tsi hnub no mas? Ua cas yuav phem tag npaum no, yuav saib tsis taus koj tus poj niam lossis koj tus txiv? Es koj yuav xav hais tias koj tus poj niam tus txiv tsis tseem ceeb tsis tsim txiaj dab tsi? Ua li puas tag kuv hais sab ib lawm, yog tsis muaj nws koj lub neej yuav tsis tsim txiaj npaum ko ib zaug li. Es koj tsuas tawm mus yog ub yog no, cuav zej cuav zos, mus tham hluas nkauj, mus ua plees ua yi, tsis tsim txiaj, tsuas mus twv txiaj yuam pov ua neeg, lub neej koj huam liam sim tag, muaj ib pob nyiaj ib pob kub los coj mus siv twv txiaj yuam pov, coj mus noj tsau haus qaug tsis tsim txiaj, es tshuav tej poj niam me nyuam nyob hauv vaj hauv tsev, yog koj tsis los hlub lawv los? Tus phooj ywg, thov koj txhob ua tus neeg ruam, txhob ua tus neeg xav hais tias koj ua li ko es koj yuav tau lub neej tshav ntuj nrig. Yog tus koj tus poj niam yuav tsis tau koj ces hais rau koj tias koj tawm mus los ntshe tsis ntev tom ntej leej twg los yuav tsis xav hu koj nkag tsev, los rau mov no ntshe luag twb xav kom koj mus tsev ntxov tsis xav cia koj nrog lawv noj. Koj txhob xav hais tias kuv niam kuv txiv lawv yeej hlub kuv, koj nco ntsoov hais tias lawv tsis yog tus yuav koj, koj tsis nrog lawv nyob mus tag sim neej. Cia koj tawm mus ua koj neej, koj mus ua koj neej koj tsis tsim txiaj, koj mus ua tus neeg liam sim lub neej puas tsuaj puas ntsoog es rhuav poj niam ntsej muag, saib tsis taus neej tsa, saib tsis taus luag caj ceg Hmoob ntawd, koj tseem rov qab los mus saib tsis taus koj lub neej, koj tso koj lub cev koj mus ywj siab li ko, koj yuav mus kis mob kis, koj yuav mus kis phem ntau yam ntau tsav, ua rau thaum kawg ntshe koj tseem yuav txom nyem ploj tuag, los mus rau txoj kev mob AIDS, mob kav cees, los mus rau mob ntau ntau yam hauv koj lub neej. Kev phem kev qias huam loj heev li lawm. Es yog nyias tsis tig rov qab los mus hlub nyias tus poj niam nyias tus txiv, es tsuas nyias ntsoov txoj kev mus ua tub sab xwb, es tos tus niam tus txiv txhaj ib los dab tsi yog hais yuav txawm yuav ncaws yuav ntaus, hais yuav txawm yuav muab laij tawm vaj tawm tsev. Txoj kev no txhaum loj rau txoj kev ua niam txiv hauv lub ntiaj teb no. Tej kev phem koj ua tej ntawd txhaum loj kawg nkaus hais rau koj paub hnub no. Paub ntshai niam ntshai txiv, paub ntshai lub ntuj no, koj tsis txhob txhob txim tso koj lub cev koj mus. Tseem muaj sij hawm rau koj yuav tig los ua tus neeg zoo. Txhob tos txog hnub ua pa hwj rhev nyob tim hoo mom, nyob tim tsev tshuaj, thaum ntawd ntshe yuav lig heev rau koj yuav tig los txo lub hwj chim. Tus phooj ywg, tshuav muaj ntau yam zoo rau koj ua, thov koj tsis txhob muab txoj kev phem los ua rau koj lub neej puas tsuaj puas ntsoog. Tus txiv tus poj niam hlub luag lwm tus yuav tsum pab luag, tsis pab ua noj ua haus tu me tub me nyuam, tu vaj tu tsev, yuav tsum pab hloov tej me nyuam tej pob tw tej, ntxhua tej khaub ncaws, Poj niam muaj mob li ces yuav tsum los saib los xyuas ua rau noj rau haus, yus ob niam txiv ces kawg lub neej yus ob leeg xwb. Koj yuav tsis tsim txiaj mus ua loj leeb rau ub rau no, mus ua hluas rau ub rau no, ib hnub koj yuav ua thov khawv noj rau ub rau no xwb os. Kuv hais rau koj, yog tsis muaj poj niam tsis muaj me thaub nyob hauv tsev lawm ces koj kawg cuav zos rau ub rau no thiab nyob yam nkaus li niag neeg tsis tsim txiaj tsis muaj chaw xwb, kom koj yuav tsum hwm saib taus koj tus poj niam. Ua ntsuas mus yos dhau hwv, mus qhov twg qhia tias koj niam kuv mus qhov no lawm, kuv mam rov qab los. Yog txog sij hawm tsis rov qab los yuav tsum hu xov tooj lossis xa xov xa moo rau poj niam paub. Luag nyob hauv vaj hauv tsev mas luag nco koj thiab luag ntshaw koj npaum nkaus li tej me nyuam tos leej niam leej txiv yuav rov qab los tsev xwb. Es koj tawm plaws ces luag ntxhwb ntxhi ua tus me zoo nraug ntxiag ntxim ntxub tsawv lawm. Yog poj niam txhob hais hais ntau koj tseem yuav xa tsheej nrig tsheej ncaws taw rau thiab. Tej no txhaum loj kawg nkaus li. Koj muaj feem yuav los pab koj tus poj niam tu tej me nyuam, ua poj niam noj ua poj niam haus, ua rau tus txiv noj ua rau tus txiv haus. Koj yog tus uas yuav los rau zaub rau mov noj, yog tus yuav los xyaum ua noj ua haus, yog tus yuav los hlub koj tus txiv, yog tus uas yuav los pab kho kom lub cuab lub yig lub neej zoo. Neb ob leeg yog ob tug yuav los kho neb lub neej, es niam kho txiv rhuav txiv kho niam rhuav, es ntshe lub neej yuav liam sim mus tag ib sim neej li. Neb sib sau los nyob ua niam txiv ua ke los neb tsis txawj ua neb lub neej ces neb yuav quaj qw, neb yuav txom nyem ntsuav tsis hauv ntiaj teb no los yog? Ib hnub ntshe neb tseem yuav mus txom nyem quaj qw tag sim neej, nyob hauv dab teb los muaj. Es txhob ua ob tug neeg ruam ob tug phooj ywg, tseem tshuav sij hawm rau neb yuav los ua neej zoo. Niam pab txiv txiv pab niam, lub neej ob leeg yuav tsum los sib nta, yuav tsum los mus sib kho ua ke, xyaum txuag nyiaj txaus txiaj. Niam nyiaj los yog txiv nyiaj, txiv tej nyiaj los yog niam nyiaj. Txiv yuav siv ua zoo qhia rau niam paub, niam yuav siv los ua zoo qhia rau txiv paub. Es neb ob leeg los txog lub hwj chim sib hlub, tsis muaj leej twg yuav hlub neb npaum neb sib hlub neb li. Neb yuav mus hlub tej hluas nkauj dab tsi? Tej hluas nkauj ntawd yuav ntxias nyiaj noj xwb na, tej hluas nraug yuav siv neb tej nyiaj xwb na. Me tub, xyaum ua neeg tsim txiaj mog, tsis txhob ua neeg tsis tsim txiaj es cia tej niag hluas nkauj ncauj qab tsib npleg qab ntse ntxias luag noj luag qhe xwb koj yuav mus thab tej ntawd dab tsi? Tsis txhob cia koj lub dag lub zog koj nkim dawb dawb rau tej niag niam ntiav tsis tsim txiaj, es kom koj lub zog los yuav xiam, nyiaj txiag los yuav xiam, qhov txhia chaw los yuav ploj yuav poob tag, es ib hnub tom ntej koj yuav mus ua tus neeg qias neeg txom nyem ntsuav leej twg yuav hlub yuav saib koj. Es hnub no tseem ntxov rau koj tig los hlub koj tus poj niam. Yog tias tsis ntxub leej twg, nws tsis muab hlob, nws tsis khav txiv, nws paub kev paub cai. Hais tau hais tias niam hais los txiv ua zoo teb, txiv hais ua niam ua zoo teb, es ib leeg hwm saib taus ib leeg, es ua zoo los pab kho lub cuab lub yig lub neej. Yus txoj hmoo los tau tus zoo li no, ntub pub tus zoo li no rau yus ces ua ib siab los mus ua neej nyob es txhob phem phem, es lub neej thiaj muaj sia nyob ntev hauv lub ntiaj teb no. Yog yuav tham tej no hais tsis txawj tag ib sim neej li. Tus uas muaj lub siab hlub ntawd, nws tsis nyiam qhov phem qhov qias, nws tsis nyiam txoj kev phem kev qias uas yuav los ua rau nws lub cev puas tsuaj puas ntsoog. Hais tau tias tsis nyiam thab hluas nkauj hluas nraug, muaj ib tug yuav tsum los hlub ib tug xwb, ua lub neej li ntawd kom tsheej neeg mus lawm yav tom ntej. Tsis nyiam txoj kev mus deev niam ntiav lossis mus deev luag tej txiv tej, tej no txhaum loj kawg nkaus li. Nej tsis txhob rov dag nej. Cov neeg uas nyiam ua kev nkauj kev nraug, cov neeg deev luag poj luag txiv, txiv neej deev txiv neej, cov neeg uas tub sab tub nyiag ntshaw luag tus, quav dej quav cawv thuam lwm tus, ua txhaum nom tswv kev cai. Es peb tseem nyob hauv lub ntiaj teb txhaum no los peb txhob tso peb lub cev mus ua tej ntawd. Tej ntawd yuav tsis muaj feem muaj tug mus nyob ntuj ceeb tsheej ib sim neej li. Tus uas muaj lub siab hlub nws nyiag tau ib puas yam tsav muab siab rau cia siab thiab ua siab ntev mus li. Hais tau tias tus uas muaj lub siab hlub tiag tiag yuav tsum yog tus neeg hlub poj niam hlub tus txiv mus tag ib sim neej. Txoj kev hlub hais tau tias tsis txhob txwj lam tau lam ntaus, lam tau lam ncaws, chim siab los ib leeg ua zoo kho, ua zoo hais rau ib leeg xwb tau lawm. Koj ntaus koj tus poj niam zoo nkaus li koj ntaus koj tus kheej xwb. Koj ntaus koj tus poj niam yam nkaus li koj ntaus neej tsa ntag. Koj ntaus koj tus poj niam zoo nkaus koj ntaus tag nrho tuam cuab kwv tij ntawd. Es koj yuav tsum paub ntshai tej no es tsis txhob hais tias ua ywj siab ywj ntsws tus phooj ywg. Koj nyiam ntaus poj niam ib tag hmo, ncaws poj niam. Tej kev ncaws thiab ntaus poj niam no txhaum loj kawg nkaus li. Sij hawm tshuav tsis ntau pub rau peb ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, peb pheej yuav ua tej kev phem no kom zoo peb lub siab los ho kom nej ua nej lub neej zoo kawg nkaus, tsis txhob ua kev nkauj kev nraug kiag, tsis txhob ua rau lwm tus thuam. Tsis yog ua rau koj tau ntsej muag, tsis yog koj ua ntsej muag muaj plhus dav tsawv mus tham hluas nkauj kom lawv thiaj qhuas koj tias zoo nraug ntxiag, zoo nkauj ntxiag es yuav mus tau hluas nraug tham xwb. Tiam sis kom koj nco ntsoov tias ua zoo rau koj tus poj niam koj tus txiv, yog koj yog ib tug yuav poj niam yuav txiv lawm, koj tsis muaj feem tsis muaj qhov right tsis muaj qhov yog uas yuav mus ua ib tug zoo rau sab nraud pom tias koj tseem yuav mus ua hluas nraug. Kuv hais li no kuv tsis tau tias peb hnav khaub ncaws zoo ces yuav txhaum, tiam sis muaj ib txhia lawv kho lawv lub cev kom zoo rau hluas nkauj thiab hluas nraug pom xwb. Es tej no tsis yog kev yog cai. Koj to taub paub tseeb tias koj laus lawm, koj yuav tsum los hlub koj tus poj niam, nrhiav nws noj nws haus kom txaus, yuav nws noj nws hnav. Nws xav kho nws lub cev kom zoo me ntsis, yuav tsum yuav khaub ncaws rau nws hnav, yuav khau rau nws rau, yuav tsum los nrog nws nyob kom txaus, yuav tsum los hlub los pab nws, tu tej me tub me nyuam, nrog nws ua noj ua haus, coj nws mus ua si, mus xyuas neej xyuas tsav. Nej ob leeg yuav tsum ua neej ua kev nyob kom tsim nyog li yog niam txiv. Es koj yuav xav tias koj yuav mus ua nkauj ua nraug kom txaus txaus koj lub siab no, kuv hais rau koj tias ib hnub koj yuav plag yuav pluag yuav kuj yuav txom nyem nyuaj siab yuav tu lub siab vim rau qhov hais tias ua cas tib pliag ntshis xwb koj lub neej txawm sib liam sim tag. Es tus phooj ywg, peb txoj sia zoo nkaus tej pa huab pa cua xwb, ib pliag yuav mus yuav tsis pom ib zaug ntxiv li lawm. Es ua cas koj yuav tsis txo lub hwj chim los hlub koj tus poj niam hlub koj tus txiv, es tsuas hais tias tib ub tib no yuav mus ub mus no es tsis kam ua ib tug neeg tsim txiaj neeg zoo ua hauj lwm, koj tsis ua hauj lwm siv koj ua tej kev phem ntawd los muaj. Es tseem ntxov yuav tig rov qab los, hnub no txhob tos ntev. Txoj kev sib yuav yog ib qho uas tseem ceeb tsim nyog nej txhua tus yuav tsum saib taus qhov ntawd. Tus txiv thiab tus poj niam tsis txhob lam mus nrog luag ua kev nkauj kev nraug. Es kom koj nco qab ntsoov tias txhob mus ua tej ntawd ib sim neej li, koj thiaj li yuav muaj feem muaj tub. Yog yus nrog cov neeg txawj ntse nyob, yus yuav txawj yuav ntse xws li luag, nrog tej neeg ruam nyob, yus lub neej yuav liam sim mus. Kuv thov muab cog tseg cia pub rau peb cov niam tsev thiab txiv tsev txhua tus hais tias, koj muaj ib pab kwv tij tsim txiaj, koj mus nrog lawv nyob ua ke ces koj yuav tsim txiaj li lawv. Koj muaj ib pab kwv tij tsis tsim txiaj ces neb tsiv mus nrog lawv nyob, pab kwv tij ntawd quav dej quav cawv los koj tus txiv lossis koj tus poj niam yuav nrog luag quav cawv tag tib si. Pab poj niam ntawd hais lus dev lus phem ces koj tus poj niam yuav mus nrog lawv ua tib yam nkaus li ntawd. Yog ib pab kwv tij no tsuas pom tib pab kwv tij mus deev niam ntiav tsis tsim txiaj xwb ces nej mus poo nrog lawv nyob los lawv yuav tsis tsim txiaj tib yam nkaus li ntawd nrog koj tus txiv koj tus poj niam. Es neb zoo nyob qhov twg es yog muaj pawg tsim txiaj nyob qhov twg, xav deb mus nyob mas sib hu xov tooj sib sau ntawv, sib nug moo xwb tau lawm es tsis tas nej mus nyob ua ke yuav ua hais tias niam hais tsis tau txiv, txiv hais tsis tau niam, es tsuas pom txoj kev sib cav sib ceg mus tag sim neej xwb xwb, ua rau lub cuab lub yig lub neej txawm yuav puas yuav ntsoog mus ib hnub tom ntej, txhob ua li ntawd. Es koj txawj ib tug neeg paub qab paub hau tsim txiaj tsis txhob mus poo tej neeg tsis tsim txiaj. Kwv tij ib txhia yeej hlub koj kawg, tiam sis ib txhia txhob txwm txwv koj mus kom koj poob nyiaj poob txiaj, kom koj lub cuab lub yig puas tsuaj puas ntsoog, es tos thaum koj xeev xwm tau los txog ces koj lub neej twb kug twb pluag txom nyem tag, koj twb raug kev txom nyem lawm es thaum ntawd leej twg yuav hlub koj? Kwv tij neej tsa los hlub koj, feem ntau los hlub thaum koj muaj nyiaj xwb, koj to taub li no. Es tom qab koj muaj tsis muaj nyiaj thiab koj tus me txom nyem ntsuav lawm ces leej twg los twb tsis xav hu koj mus hauv tsev li. Kom koj to taub li no, kawg koj yuav los hlub koj tus poj niam, hlub koj tus poj niam, tus poj niam hlub tus txiv, kawg koj yuav los mloog koj tus poj niam lus, koj tus poj niam thiaj yog tus pab koj, yog koj cev nqaij daim tawv, yog tus uas yuav txhim txho, yog tus yuav txhawb koj lub neej lub zog, yog tus yuav ntuas koj lub siab kom koj muaj lub siab kaj mus lawm yav tom ntej xwb. Dhau ntawm poj niam lawm, hluas nkauj los luag tsuas ntxias koj noj koj qhe xwb. Tej neeg sab nraud los ua ib hnub koj tseem yuav txhaum plaub txhaum ntug, koj tseem yuav poob nyiaj poob txiaj xwb. Kawg neb los mus sib hlub thib rau xya yam ua tus tswv ntxub kawg nkaus li. Tej ntawd yog li no: qhov muag qauj luj les, tus nplaig uas hais lus dag, txhais tes uas tua tej neeg uas tsis muaj txim, lub siab uas ntaus tswv yim ua phem, txhais ko taw uas maj nroos mus ua txhaum, tus tim khawv uas pheej hais lus tsis tseeb, thiab tus uas haub ntxias kwv tij neej tsa sib cav sib ceg. Xya nqe no kuv thov muab cog tseg cia pub rau neb hais tias koj yog ib tug txiv tsev, ib tug niam tsev, tsis txhob ua lub me qhov muag qauj luj les rau koj tus poj niam lossis tus txiv, es ntxub koj tus txiv ua tus me ntxi ncauj ntxi muag, ua tus me lub qhov muag ntxim ntxub tsawv, lossis mus haus dej haus cawv los tus me qhov muag liab ploog ntxim ntxub rau ub rau no. Tig los ua ib tug neeg zoo tsim txiaj, mloog saib koj tos tau koj tus poj niam, poj niam cem los yeej yog koj tsis tsim txiaj. Es koj xwm poj niam cem koj kom koj tsim txiaj no ces koj muab poj niam ntaus, muab poj niam tua laij tawm vaj tawm tsev, kaw qhov rooj nws nyob sab nraud pog, muab nws ncaws muab nws ntaus pog. Es poj niam quaj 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 yuav qhia neej tsa los tsam lub neej puas tsuaj puas ntsoog, ho yuav tsis qhia los lub neej txom nyem ntsuav li nyob hauv dab teb txom nyem. Es lub neej es tsuas pom niaj hnub quaj qw hu ntuj xwb, ces koj yuav phem tag npaum li no, koj yuav tsum ua ib tug neeg zoo rau koj tus poj niam. Koj tsis hlub nws leej twg yuav hlub nws mas? Es koj ua phem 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 rau poj niam, es koj txhob xav hais tias ntshe koj lub neej yuav zoo no. Dhau ntawm koj tus me nab niam ntawd lawm ces ntshe koj lub neej yuav txom nyem xwb yog tus phooj ywg. Peb cov ua tij ua xib hwb peb pom coob leej ntau tus ua phem phem, saib tus tsis tau poj niam saib tsis tau tus txiv ua lwj ua liam, es txog thaum kawg es mus yuav tus tshiab los txog ces tus txiv muab nws tsuj taub hau tuag nthi ces ua nws tus me ua qhev mus tag sim neej, txom nyem mus tag sim neej, liam sim tag lub neej tsis nrog luag nto koob nto moo dab tsi li lawm. Coob leej ntau tus es mus deev luag tej poj niam dag luag tej ntxhais, mus deev niam ntiav ua mus ua los txog thaum kawg es quaj tus me laus nkoos tom txaj tuaj lossis ua tus me txom nyem ntsuav es txog thaum kawg es ua tus neeg tsis tsim txiaj poob meej mom tag li ntawd. Es koj txhob ntshaw tej ntawd os tus phooj ywg. es xyov ua tus neeg muaj lub qhov muag zoo ntsia koj tus poj niam, ntsia tus txiv tsis txhob qaug qaug muag, tsis txhob ple ple ncauj tus me ntxim ntxub tsawv rau nws. Tom qab ntawd nqe thib ob qhia tias tus nplaig uas hais lus dag, koj ceev faj koj tus nplaig tsis yog koj mus deev hluas nkauj hluas nraug es tus txiv tus poj niam nug es koj tseem dag hais tias kuv tsis tau li, kuv tsis tau li. Koj tsis tau ntuj pom koj, koj txhob dag koj tus poj niam koj tus txiv. Koj paub ntshai ntuj es txhob mus ua tej ntawd ntxiv lawm xwb es kom koj lees rau koj tus poj niam. Koj thiab kuv peb muaj lub zog tib yam nkaus, tsis txhob xav tias peb ua ib hnub peb tsis txawj qaug zog, peb yuav tsis txawj muaj mob muaj nkeeg. Ib txhia lawv hu xov tooj tuaj nrog kuv tham vim txoj kev dag txoj kev ua plees ua yi no es txog thaum kawg mob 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 yuav tu siav tuag es mam hu, peb mam thov Vaj Ntuj pab nws lees tej kev txhaum tag es nws mam zoo rov qab los. Koj txhob xav tias koj ua li ko yuav kav koj lub neej, koj nyob tsis ntev rau tus phooj ywg. Koj tus nplaig txhob hais lus dag rau koj tus poj niam rau tus txiv ib sim neej, xyaum los hais lus tseeb. Nqe thib peb, txhais tes uas tua tej neeg tsis muaj txiv. Koj tus poj niam no cem thiab qhuab ntuas qhuab qhia koj xwb na, es koj yuav lam ntaus yuav lam ncaws ua nws nqaij ntuag ntshav nrog, ua rau plaub hau tu kaj niab, taub hau o luaj qe qaib, xa tej duav ua dim quav dim zis rau ub rau no, xa ua tej tes taw to tag mob tag tej poj niam ntsuj tseej zaj, ntsuj tseej chiv mas ua tau pa es ntaus tej poj niam ua qhov muag tawm txim liab vog es poj niam tshuav tuag yug yug me nyuam twb mob laug tas koj tseem muab ntaus ntxiv thiab yuav tuag tiag tiag li koj tsis hlub nws los? Es ntshe neej tsa paub es ntshe luag yuav ntxub koj caj ceg Hmoob ko mus tag sim neej, es ntshe nom tswv pom luag yuav caj koj mus kaw ib hnub tom ntej. Lossis hais tias ib hnub koj tus poj niam tuag vim nqaij ntuag ntshav nrog li ko, qhia tias txoj kev tua neeg txhaum loj kawg nkaus li. Es txoj kev tua neeg ntawd yeej tsis muaj txoj sia nyob, phem npaum ko koj yuav ua cas tau mus nyob? Koj yuav hais tias xib hwb kuv ua phem kuv tuag kuv tsis khev. Tus phooj ywg, txhob ua tus neeg ruam, txhob ua tus neeg ruam rov qab los mus tsim txom koj lub neej. Niam thiab txiv lawv tseem hlub koj, tig los ua tus neeg zoo, hloov koj lub siab phem ko ua lub siab zoo rau koj tus poj niam, kom koj muaj lub siab qab zib tig rov qab los mus hlub koj tus poj niam. Txhob lam tau lam ntaus koj tus poj niam ib sim neej, txhob lam ntaus lam ntaus koj tus txiv ko ib sim neej li. Es nej ib txhia poj niam tseem yuav muab tshuaj lom tus txiv kom tuag, ib txhia poj niam tseem txhob txwm mus ua phem ua qias kom tus txiv tuag mus es tseem yuav ua kom tau tus tshiab. Txoj kev no txhaum loj kawg nkaus li. Es txhob ua tej ntawd es sau siab nrog ua neej nyob mus lawm yav tom ntej. Tej zaum thaum neb sib hlub, neb hluas neb sib yuav, niam txiv pom zoo neb sib yuav los txhob tu tu siab. Nej ib txhia sib hlub kawg nkaus niam txiv tsis pub niam dhia ciaj dhia tuag kom sib tau xwb los kav tsij sib hlub mus lawm yav tom ntej. Nej lub neej nyob ib pliag xwb, hauv lub ntiaj teb no xwb mas yam nkaus li uas twb tsis txaus nyob kiag li. Tiam sis neb tsis txawj sib hlub ces nyob 10 xyoo 20 xyoo los dhuav kawg nkaus li lawm. Tiam sis lub neej txawj sib hlub 20 30 xyoo los yam nkaus li ib nyuag pliag xwb. Thov caw koj hlub txhob ua phem rau tus uas koj yuav los nrog koj ua neej nyob ua ke ntawd. Nqe thib plaub, lub siab uas ntaus tswv yim ua phem. Thov koj tsis txhob muaj lub siab lub tswv yim uas nyas nroov mej thaub tsaug zog lawm lossis tsis pom es yuav nyiag mus ua kev phem kev qias, nyiag saib tej yam tsis zoo, nyiag deev niam ntiav, nyiag mus ua nkauj ua nraug. Tej tswv yim no yog tej txhaum loj kawg nkaus li. Nqe thib tsib, txhais ko taw uas maj nroos mus ua txhaum. Koj txhais ko taw kom tsis txhob maj nroos mus ua txhaum, tag li qhov koj tso koj lub cev mus ua tej ntawd kom neb lub neej puas tsuaj puas ntsoog, kom peb sawv daws poob ntsej poob muag lossis neej tsa tu siab vim tej kev phem tsis zoo koj ua ntawd. Nqe thib rau, tus tim khawv uas ua pheej hais lus tsis tseeb. Koj ceev faj tsis txhob ua ib tug tim khawv hais lus tsis tseeb. Qhov twg muaj tseeb hais tias tseeb, qhov twg tsis muaj tseeb hais tias tsis muaj. Es koj tus poj niam nug koj, txawm yog koj mus twv txiaj mus ua nkauj ua nraug ub no poob tag los koj tsis txhob ua tus neeg phem dag koj tus poj niam ib sim neej li. Tseg txhob mus ua tej kev phem ntawd. Neb khwv tau li cas ua zoo txuag noj txuag siv, nom tswv pab nyiaj li cas muab ob leeg siv, yuav rau tej me nyuam noj, yuav rau tej me nyuam hnav. Poj niam nqhis dab tsi yuav rau noj rau hnav. Poj niam nrog koj mus ua ke neb yuav tsum sib hlub ua ke. Nej cov nyob rau tej moos loj tej teb chaws dav teb chaws loj, caij tsheb mus ua ke, caij lub fais mus ua ke, mus xyuas tej qhov zoo, mus ua si tom park, mus ua si mus xyuas tej vaj tsiaj tej ub tej no, nyob ua ke kom txaus thau duab yees duab tej. Tej no yog kev lom zem. Mus noj mov tom lab ntej yog ib yam zoo kawg uas koj yuav txhawb koj tus poj niam lub zog, es tsis txhob hais tias tseem teem tej qhua sab nraud lossis ua sab nraud zoo tshaj li koj tus poj niam, xub ua rau koj tus poj niam thiab koj tsev neeg ua ntej. Qhov no thiaj tsim nyog yog tus txiv tsev hlub tus poj niam. Thiab qhov kawg, tub tus neeg uas haub ntxias kwv tij neej tsa sib cav sib ceg kawg nkaus li. Yog koj tus txiv ua tsis muaj npaum ntawd tsis txhob mus cav rau neej tsa tsav paub. Yog tus txiv ho ua tsis muaj npaum ntawd tsis txhob mus cav rau niam pog txiv yawg lawv paub. Tus poj niam ua tsis muaj npaum ntawd tsis txhob mus hais rau neej rau tsav paub. Neb ob leeg los kho neb lub cuab lub yig lub neej, es kom sawv daws muaj kev vam siab kev cia siab hais tias neb yuav tsheej cuab tsheej yim tsheej neeg mus lawm yav tom ntej. Kwv tij neej tsa, qhov kawg no koj tus poj niam lossis koj tus txiv yog koj tus phooj ywg uas yuav hlub koj mus tag ib sim neej xwb. Peb ua zoo ntsuam xyuas saib poj niam lawm lossis tus txiv lawm. Tus poj niam lossis tus txiv zoo nkaus ib tug doctor lossis ib tug kws tshuaj uas pab kho tsev neeg, mus tag ib sim neej. Tus poj niam lossis tus txiv zoo nkaus li tus uas txawj txawj txiav plaub hau nyob rau hauv tsev neeg, es pheej yuav txiav tej me nyuam thiab tus txiv tej plaub hau. Tus poj niam yog tus uas txawj txawj ua zaub ua mov noj. Tus poj niam yog tus yuav txhawb tus txiv lub zog thiab tus niam lub zog. Tus poj niam lossis tus txiv zoo nkaus ib tug tub rog uas tsom kwm saib xyuas tsev neeg, es nrog nyob mus tag ib sim neej. Tus poj niam lossis tus txiv thiaj yog tus uas hlub koj xwb. Tus qhua sab nraud yeej tsis hlub koj. Koj niam koj txiv lawv los lawv hlub koj los lawv yuav tsis nrog koj nyob mus tag ib sim neej. Es kuv thov caw kom koj tig los hlub koj tus poj niam, tsis txhob ua phem rau ib sim neej li. Es neb ob leeg ua zoo saib ua zoo xyuas, tus niam ua tsis zoo tus txiv ua zoo qhia, tus txiv ua tsis yog tus niam ua zoo qhia. Ua zoo los mus saib lub cuab lub yig lub neej, tus txiv tsis nyiam yam twg, yus ua zoo kho kom tus txiv nyiam raws li tus txiv lub siab nyiam. Tus niam tsis qhov twg tsis yog tsis zoo, ib leeg ua zoo los mus qhia ib leeg, yam twg zoo lawv ob leeg ua zoo ua mus lawm yav tom ntej, txhob ua kom zoo rau koj lub siab nkaus xwb. Es qhov kawg no kuv thov muab peb nqe tom ntej no cob tseg cia pub rau neb. Nco qab ntsoov tus niam tsev thiab tus txiv tsev muaj neej muaj tsav, muaj kwv muaj tij. Yog nws ua phem rau koj dhau lawm, kom neej kom tsav kho thiab hais. Yog neej tsa kho tsis tau, muaj nom muaj tswv, neb yuav tsum tau mus kho tej no, mus cuag tej neeg txawj neeg ntse pab neb poj. Yog nws ua phem yuav muab koj ntaus koj tua li ko xwb, tsis txhob tuag hauv lub ntiaj teb no vim tej kev phem koj tus txiv, koj tus poj niam ua rau koj, ua zoo mus hais rau neej rau tsav los mus rau nom tswv kom rau pab taug tej zaj ntawd. Nqe thib ob, tus phooj ywg uas hmov thiab tshua, nco ntsoov koj tus poj niam thiab koj tus txiv yog koj tus phooj ywg, tsis txhob ua phem rau tus uas nrog koj nyob, tus uas hlub koj ko, es tsam ib hnub koj yuav tsis muaj ib tug hlub koj, es yuav quaj los luag yuav tsis tig saib koj, es koj tshua los yuav tsis muaj tus hmov tshua txog koj, es tam sim no thaum tseem ciaj sia nyob, ua zoo sib hlub mus kom kawg. Thiab nqe thib peb, nco qab ntsoov tsis tau lig rau neb los mus kho neb lub neej. Ua neej txog txij no lawm neb ua zoo sib hlub mus lawm yav tom ntej, tsis muaj leej twg yog hlub neb npaum neb sib hlub, kom neb yuav txawj ua tau lub neej sib hlub mus lawm yav tom ntej. Ntxub txog txoj kev sib nrauj thiab sib cav sib ceg kawg nkaus li. Es thov neb tig los ua ob niam txiv zoo nyob rau hauv lub ntiaj teb no, sib hlub mus lawm yav tom ntej. Sij hawm twb tshuav tsis ntxov tsis ntau pub rau peb ua niam txiv nyob, es sib sib hlub, txhob ua txoj kev phem los mus rhuav neb lub neej ib sim neej li mog, es kom tsim nyog ua neej nyob ib zaug rau hauv lub ntiaj teb no thiab.